Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separate. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso nôl i'r stream, mynd trwy hwn nawr, gobeithio gallu gorffen e heddiw a fori, gorffen y gêm. Dyna'r nod. Dewin, a fi am y dewin. Y dewin dwl gobeithio. Ho ho ho. Wah wah wah. Ton Sonic. Yup. Dara. Dal ni wedi roi'r Ton Sonic fan'na yn lle. Oh well. Okay. Crochan. Dyma ni. Eilrif. Nawr beth yw'r peth gorau i gael? Crochan neu Ton Sonic? Di Ton Sonic yn 4 ddo? Daro. Camgymeriad gwael fan'na. Taflu dis. Boom. Deuddeg. Dreinio iechyd, yeah please. Bendant, isio hwnna. Dyna oedd yr unig un. Tarian na. Fi'n mynd i wneud pen stereo yn wan i sioc.
Dwnsonic. Draen bywyd. Right. Ah, 6 ddim 'di llenwi. Ah. Bydd rhaid I fi mynd am crochan arall. 5. Ah, dear. Gwell I fi ddim. Newid o 1. Gobeithio ddim cael 6 4 neu 3. Na, 6 4 neu 5. Ok, mae hwnna'n ok. 3 2 3 2 ac 1. Credu a fi am draen bywyd eto. O, mae'r draen bywyd yma wedi bod yn hyfryd. Achos mae fe'n ffordd gwych o gael iechyd nôl a rhoi niwed i'r gweddill. So, dwi'n rhoi... Right. Adio 3. Dwi'n werth e. Falle. Wneud e. Okay. Squid Babi. Croeso nôl i'r stream. Ges I neges gan 3 heddiw yn dweud os mae gwaith, mae'r signal yn gwael. So please gael fi gwybod os mae fe'n dechrau gollwng neu yn mynd yn rubbish. Bydd e'n really handy fi gwybod. Dwnsonic. Bwmp. 4. Well da fi, sorry. Mae well da fi. Taflegryn. Mae'r niwed o 8 yna yn peth mawr iawn. Right. Draen bywyd. Credu a fi am hwnna. Nawr 4. 5 fan hyn. Na I gwella gan 1. A dwi'n credu taflegryn sy'n rhoi 8 I fi. Ac dim ond 5 nawr tro nesa. Dan fo' na chat I fi jyst gwybod os mae'r chat box yn gweithio. Fi'n gwybod weithiau pan chi'n mynd mewn a mas o streams, mae ddim wastad yn gweithio yn Streamlabs. Felly bydd yn help mawr os chi'n gallu. 3. Dreinio iechyd. Tybed os fi'n gallu neud un arall. O, perffaith. Hapus iawn gyda hwnna. Ti'n ennill. Roedd hynny mor glyfar. Roedd e'n gymaint o hwyl chwarae gyda ti. Please ymweld â fi eto. Dwi'n mynd yn ddiflas ac yn unig iawn yma. O, Drian.
O na. Right, beth sydd fan hyn? Angen chwech. Ne. Eisiau rhywbeth fan hyn? Oes na rhywbeth fan hyn? Na. Fflam? Dynwaredwr. O fi am y dynwaredwr. Dwnsonic. Actually. Yeah. Right. Dwi'n credu... Odd. Dau fyna. A... taflu. Mae hwn yn dda. Y gwanhau yna. Bop. Okay. Taflegryn. Gwyth. Just 10 nawr. Gen i weld sut mae fe'n mynd 6. Nawr, beth am... Gwell i fi ddefnyddio rhain. Draen bywyd. O. Ydw i'n neud e? Ydw i? Yeah! Perffaith. Right. Iechyd. Rew i un disrolio un. Fi ddim really eisiau hwnna. Na. Dwi eisiau hyn. Na. Fflam neu signal llwch. A fi am y fflam. Actually, mae'n dweud lefelu fyny mewn tree. So, signal llwch. Right. Dwnsonic. 5. Draen bywyd. Dwi'n fan mawr o'r draen bywyd. Anyway, cosbedigaeth fyna. So llenwi'r croeso nôl Morgan. Ei, croeso. Yeah, fi ddim yn gwybod. Gaf fi gwybod os mae we yn chwarae fyny am unrhyw reswm. Please gael fi gwybod. So, ni wedi cael hysbys gan 3 yn dweud mae yna gwaith yn cael ei wneud. Neu mae yna broblemau yn yr ardal, ond, yeah, gawn ni weld sut mae hwnna'n mynd. 2. 5. Fi'n fan mawr o'r draen bywyd. Okay. So, yeah. Fi ddim yn siŵr faint mor realistig yw e i feddwl gallai gorffen y gêm o fewn y 2 ddydd yma. Ond fi'n mynd i roi real good go arno fe. Achos, you know. Pam lai? 4. Daro. 5. Ie, gallai mynd am un arall o'r rhain.
Dwi'n fan huge o'r draen bywyd. Ie, nawr ti di gorffen Cyberpunk, wyt ti nôl i Dungeon y Dis, neu ti di symud ymlaen â gêm gwahanol? Chi cwestiwn. Crochan. Oh. Neu, bach o cerddoriaeth. Kevin D-roll. Desktop audio fi fanna. Pil Crisial. Boom. Draen bywyd arall. Na. Dim ond un. Okay. Tree. Dwnsonic. Cosbedigaeth. Actually, be na I wneud hwnna. Dwnsonic fanna. Mae'n mynd I gwanhau'r gelyn tro nesa. Gweld mae'n dweud fanna. Fi'n gwybod pam... Beth mae'n dweud hefyd. Right, mae rhaid fi maximize wedi bod yn taro golwg ar Hades wythnos yma. Joio fe ar hyn o bryd. Cool. Nice. Refresh chat. Da ni. Falle fydd hi'n gwell na. Hades. Oedd hwnna... Mae lot o fuss wedi mynd i'r gêm yma. Okay, mae hwnna'n 4 neu llai. Un. Max 3. Ddim yn great. Fluff ar y meic. Right, 4. Na. Oh god. So mae rhain I gyd yn fwy na 3. Ydy nhw'n fwy na 4? Ydy. So mae rhain yn 5 a 6. So... Mae hwn yn poen yn y pen ôl yn dwi? Damn. Fi di meso hwn lan. Mae rhain yn 5 a 6 I gyd. Yep. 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 Nes I ddim meddwl am hwnna. Mae rhaid cymysgu nhw, so... No! Okay. So... Gallai mynd un ffordd neu'r llall, dim ots. Falle o ran amrywiaeth. Na'n neud y cellweiriwr. A fi di roi grach yn y thing, yn dim ots. Right, nôl yn i'r cellweiriwr. Broga. Right, nôl i'r drefn. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bob. Fi ddim yn mynd I goroesi hwn, so gwell I fi ddefnyddio tarian.
Safio fi tipyn bach, ddim loads, ond so nawr mae 7. Dwi angen, so taflu rein. Boop. A hwnna. 1. Gallwn ni jyst wedi taflu. O na, mae taflu tro yma yn gwahanol. Ychwanegu'r dec. Felly, bop. Bop. Dis newydd. 7 nawr tro nesa. Right. Yn wneud 6. Ond os dwi'n neud taflu nhw ac yn neud hwn, 2 taflu nhw hefyd, hwnnw a 3. Neu gwella fy hun gyntaf fan. A 3. Si ddim really darllen beth oedd y deal gyda'r un yma. Right, driad. Yeah. Spark. Taflu. Oop. Solid. Oof. Come on, te. Dyma ni, cael y boops mewn. Dwi angen y boops nawr. Boop. Boop. Ha. Right. Fi eisiau cadw'r ffrwydro'r fflam, though. Hop. Fi'n gwybod. Ond, oedd hwnna'n werth e. Sy'n edrych ar faint ges I tro yna. Bendant werth e. Snap. Neu, cadw hwnna ar gyfer tro nesa, ie. Dyna y peth mwyaf call I wneud. Ie, na I bod yn gall. Ti methu cuddio goed, maen nhw'n byw am gannoedd o flynyddoedd. Maen nhw'n gwledda ar y meirw. Sigo. Iechyd. Gwneud newid o un ennill dei newydd. Yep. Fan mawr o ennill dei newydd yn y fformat yma. Mae fe'n gallu cael chi mas o broblemau. Right. Dwi'n gweld bops. Felly, a fi am hwn, snapio hwnna. Boom. Right. Beth ydw i'n neud? Dim pwynt defnyddio ffrwydro'r fflam eto. So... Ydyn well I fi bod yn ymysodol? Ie.
Yep. Mynd am yr ymosod. Gwanhais yna yn boen mawr. Ond, beth am gwella iechyd un. Pêl jyglo. Dei newydd, fan mawr. A newid o un. Lle, na i llosgi. Mynd i llosgi fe? Na, na i cadw hwnna ar gyfer tro nesa i gael y chwech allan o fe. Yep. Bant â ni. Felly ie, so ti'n meddwl Hades bydd y gêm doleg ti te i really cael go arni? Okay, synwyr. 4. A nawr ma' hwnna a niwed o 2. Right. Boom. Dyblyg dis. Cymryd tro ychwanegol. Dwi ddim yn hoffi hwnna. Pethau sy'n llosgi. Dwi yn hoffi. Neu, beth ti'n gwell i fi wneud hwnna. Gwneud 6 newid i bob dis llosgedig. Ffrwydrad fflam. Uwchraddio. Nôl. Saith. Niwed. Cofio, mae hwn wastad bach o gamble i fod yn deg. Mynd lawr yr hewl yma, achos os ti ddim yn llwyddo cael yr sparks, chi'n gallu talu'r pris. So yeah. Bop. Newid o 8. O na. Right. Cardiau. Ha. Right. Felly 2. Cael un arall gynta. Nawr dyblygu dis, neu... Dyblygu dis... Eilrif... Spark. Taflu hwn i ffwrdd. Right. Nawr mae hwn yn mynd i wneud 14. Dwi'n gallu gwthio fe. Mae just... Gwneud newid o 2. Llosgi.
O, wnaeth i llwyddo i gael y gwenwyn yna mewn just cyn yr amser. Right. Gwella. Ti'n gwerthu fi gwella mwy? Yeah, go on. Achos ti'n gallu. So, rhaid i ddweud hwnna. A... Dwi'n taflu... Yeah. Ai, wi. Dyna ni. Distribio carden. Beth bydden ni'n distribio? I suppose gallen ni distribio rai o'r gwneud niweds, ond gallai just mor hawdd cael gwared yn nhw ta beth trwy just taflu nhw. Felly ydy y peth gorau i wneud? Fi ddim yn siŵr. Right, 3 Dibynnu faint mae fe'n brifo fi tro nesa. Cadw nhw gyda'i gilydd bydde'r peth gorau. Na, mae gwella. Gwella. Ww. O leia nawr, dwi'n... Oh. Snap. Tree. Die. Yeah, I got a hwnna. Right. Llys newydd. Mae'r saith yna. Saith yn y bag. Saith. Pimp. Dyblygu. Yr 6. Saith. A niwed o 2. Boom. Dyna ni. Right. Ddewines. Okay. Na i mynd gwella iechyd. 2. Yn barod ar gyfer tro nesa. Right. Ennill dei newydd. Na i cymryd just y 7 tro yma.
Mwyn cael y bop mewn i chwarae. A wedyn i dyblygu dis. Oof. Chwech. Ooh, 5 a 5. Mae hwn yn agos nawr. 2 a 3. So 2, 4. Ond beth sy'n gallu dod mewn i chwarae fan hyn? Does dim byd really, is e? Yr 6. Yes. Dyna ni. Copio cardyn nesa, please. Gwerthu amwybyddu hwnna. O, mae rhain i gyd yn neis. Llosg eto. Gwerth dis yn neis hefyd. A fi am y llosg. Fi ddim yn hoffi hwnna. So yeah. Felly. Snap. Copy dyblyg. Go on te. 1, 3. Snap. Snap. O, mae hwn yn neis. O, edrych ar hwnna, pawb. Mae hwnna just yn hyfryd. Ond pan mae hwnna'n digwydd, does dim byd gwell. Waw. Falle. A fi o bwmp hefyd? Oh. Oh yeah. Right. 2. Taflu rhain. Llenau hwnna. Dwi'n gwybod y dei newydd. A bach o amddiffyn. Handi o bryd i gilydd. Ba ba ba. Right, dyma ni. 4. 2 bops. Yn gwell jyst i cadw fynd. Oh, right. Dyblygu dis. Bop. Whip.
Does dim pwynt wneud hwnna. Greu newid o 2. Dwi ddim wedi bod pwynt i ddefnyddio fe tro yma. 2. O leia tro nesa. Dwi'n meddwl 7 bydd angen arna i tro nesa. Lly. Llosgi Indies. Dei newydd. Frwydrad Flam. Wee. Oedd yn werth e. Nôl i'r 7. Copio. Ydw i'n gallu copio 2 ysbrydoliaeth? O. Credu bydd hwnna'n cool. Achos mae'n mynd i helpu gyda... Deg munud nawr. Ar 6 per 1 llosg. Ooh, yeah. Dyna ni. Bop. So ni'n gwerth cael hwnna 6. Dyfeisiwr. Snap. Gwneud un arall. 5. Ooh, lovely. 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 Os dwi'n gwella Frwydrad Flam. Oh, wow. Oh, hwnna'n lyflu. Un diwrnod byddai'n cywir hei gallu cymryd neges arall i fy mhlentyn, gallu ddweud i gofio bod y garddwr yn gydweithiwr a dwi ddim yn gallu ei fwyta. Diolch. Okay. Beth ydw i'n mynd i uwchraddio? Ydw i'n gallu... O, fi methu. Dyblygu dis. Mae dyblygu dis yn handi iawn. So, I defnyddio hwnna dwi'n credu. Ooh, yeah. Ni hedfan trwy rai nawr. Losin, bump. Right, down man. So, whip. Llosgi Indies. 6 per 1 llosg. Cadw hwnna. Dyw bŵp ddim quite y peth mwyaf cryf i ddefnyddio. O, mae gyda fe ffwrnigrwydd. Na. Right. Os dwi'n neud hwn. Gwared o hwn. Newid o un SD newydd.
Okay, oedd hwnna'n eitha cryf. Gwanhad, Tarian a Sgoi mewn un go. Yikes. Felly... Peri sioc o un. Mor agos nawr at y diwedd. Dim ond rhoi 4 newid. Bach o wastraff amser. Rhwydroedd fflam. Chwech. Oop. Copy dyblyg. Tree. Dyblygu dis. Snap. Sioc o un. Tree. There's day newydd. Yes. Come on. Ennill benthyg offer neu ennill offer ar hap. Neu benthyg offer. Felly 2 tro nesaf. Gwneud newid ar 6, rewi o 1. A dwi'n gallu fforddio 2 nhw. 1 munud. Gawn ni weld beth sydd 'da fi'r deck. Chwech ar 6. Rhino. Hon yn penderfyniad anodd. Mae twffin. Neu dwi'n mynd am y rhino gynta. A fi am y rhino gynta. Dwi'n gwell i fi wneud hwnna ac yna 4 nawr. So 4 nawr ni cael 6 tro nesa. Fi ddim yn gwybod os bydd snap gyda fi tro nesa.
Nawr mae 'da fi snap. Saith. Chwip. Ydy yn well. A mynd. Amasodol. Oh na. Shit. Dim rili'n helpu fi. 2. So dwi'n cadw ar gyfer tro nesa. Oh god, os oes... Na, tro nesa. 6. Oh my god. 7. 6. Sut nes I llwyddo I wneud hwnna, fi ddim yn siŵr. Right, mae'n 3 o'r gloch, fi'n mynd I cael bach o break nawr. Oes 'na pwynt. Fi'n mynd I marw. May as well just go for a run. Oh na. Okay, dyna ni. Gweld chi tro nesa am run arall. Okay, pob hwyl, ta-ra.